Umugira wa COVID-19 ubandanya gufatwa minenegwe mu makomine atandukanye agize intara ya Kirundo na cane cane Vumbi, Ntega na Kirundo, mu gihe ivyegeranyo bitandukanye vy'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu vyo bidasiba kwerekana ingene umurindi w'aho karanda uguma wiyongera. Abanyagihugu bo muri ayo makomine abangamiwe bo bavuga ko indongozi zabo ataco zitayeho. Uyu munyagihugu amenyesha ko n'ingingo zari zafashwe mu mezi aheze uyu munsi zakuweho kandi uwo mugera urushirizaho kurandagata. Ubu gushika kw'iyi saha nta ngingo ziboneka ziriko zirafatwa zerekana yuko byo kwirinda umugera coronavirus. N'ikimenyamenya ingingo zari zafashwa mu makomine ya Ntega na Vumbi ubu zarakuweho kandi bikaboneka yuko uwo mugera ushobora kurandagata mu makomine yose agize intara ya Kirundo, kuko nta kintu cerekana yuko abantu bakingiwe. Abantu baraja mu bunywero kuri kwamye bagasangira kumenyene b'imico y'ikirundi ukuntu yama, igihe vyoshika ugasanga ico kiza kiragwiriye nk'uko tubibona corandagata kigahitana abantu batari bake. Abanyagihugu babandanya bavuga ko kuvyo babonesha amaso badakingiwe namba, bagasaba ababijejwe gukora uko bashoboye mu gukingira abo barongoye. Nico gituma rero twagira ngo dusabe abajejwe intwaro, abajejwe amagara y'abantu ko batokwirara, kuko ico kiza kiracahari. Mu kwezi kwa kane ukwa gatanu cari cazanye umurindi udasanzwe cane mu makomine ya Ntega, bikaboneka neza yuko ico kiza atabo cagiye. Tukaba dusaba yuko abijejwe bogira ico bakoze. Twebwe nk'abanyagihugu bo mu ntara ya Kirundo tubona neza yuko tudakingiwe. Biraboneka neza yuko iyo bishitse hakagira umuntu afatwa acanduza benshi cane. Umugera wa COVID-19 watanguye kwiyongera ku murindi udasanzwe aho mu ntara ya Kirundo na cane cane mu karere k'ubuvuzi ko muri komine Vumbi kuva hagati mu kwezi kwandamukiza umwaka w'2022. Ivyo bikanemezwa n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu naho gushika ubu ataco burakora mu gukingira abanyagihugu. Kuri ivyo uruganda rwa RPA ntitwashoboye kuronka Albert Hatungimana aramutswa intara ya Kirundo kugira agire ico abivuzeko.